El gato Van turco es una de esas razas que llaman la atención desde el primer momento, no solo por su belleza exótica, sino también por su personalidad vibrante, juguetona y sorprendentemente afectuosa. Originario de la región del lago Van, en Turquía, este felino combina una historia fascinante con características físicas y conductuales que lo convierten en un compañero único. Hoy vamos a sumergirnos en su mundo para descubrir todo lo que hace especial al increíble gato Van turco. Empezando por su origen, esta raza tiene siglos de historia. En la región montañosa que rodea el lago Van, estos gatos vivieron en un entorno exigente, con climas extremos que moldearon su estructura física y su comportamiento. Su pelaje semilargo resistente al agua no es una casualidad, evolucionó para soportar un clima variable, desde veranos intensos hasta inviernos severos. Incluso algunos relatos populares afirman que el Van turco disfrutaba nadando en las aguas del lago, lo que dio lugar a su apodo más conocido, el gato nadador. Y aunque no todos los individuos disfrutan del agua, la raza tiene una relación especial con ella, siendo mucho más curiosa y tolerante que otras razas felinas. Su apariencia es inconfundible. El Van turco es un gato de tamaño mediano a grande, musculoso, ágil y con una presencia elegante pero robusta. Sus ojos suelen ser ámbar, azules o incluso heterocromáticos, lo que significa que puede tener un ojo de cada color, una característica muy apreciada por los amantes de los gatos. Sin embargo, lo más representativo de la raza es el patrón Van, un cuerpo completamente blanco con color únicamente en la cabeza y la cola. Este contraste genera una estética muy llamativa y distintiva. Su pelaje es suave, sedoso y no posee capa interna densa, lo cual reduce la tendencia a formar nudos y hace que sea más fácil de mantener comparado con otras razas de pelo semilargo. A pesar de ello, muda con fuerza durante ciertas épocas del año, especialmente en primavera, por lo que un cepillado regular es necesario para mantener su pelaje en buenas condiciones. En cuanto a personalidad, el Van turco es una de esas razas que sorprenden por su equilibrio entre energía y sensibilidad. Son gatos activos, inteligentes y llenos de curiosidad, siempre preparados para explorar, trepar y participar en juegos dinámicos. Les encanta interactuar con su entorno y con sus humanos, creando un vínculo fuerte basado en la confianza y la convivencia. A diferencia de razas más tranquilas o distantes, el Van turco disfruta de la compañía, pero no suele ser un gato de brazos. Prefiere seguirte por la casa, acompañarte en tus actividades y observar todo lo que haces. Tiene un carácter independiente pero sociable, ideal para personas que disfrutan tener un compañero presente pero no necesariamente pegado encima todo el tiempo. También es conocido por su inteligencia notable. Puede aprender trucos, seguir rutinas, abrir cajones e incluso manipular objetos. Necesita estimulación tanto física como mental, por lo que es recomendable ofrecerle rascadores altos, juguetes interactivos y zonas donde pueda trepar y observar desde las alturas. Su comportamiento con el agua es uno de los grandes atractivos de la raza. Aunque no todos adoran meterse a nadar, sí suelen tener una fascinación natural por ella. Algunos disfrutan jugar con el chorro de la canilla, meter las patas en recipientes con agua o incluso observar la bañera llena con genuina curiosidad. Para los amantes de comportamientos felinos inusuales, esta raza es una verdadera joya. Con niños, el Van turco suele ser un excelente compañero. Su nivel de energía coincide perfectamente con el de los pequeños, y su personalidad juguetona lo convierte en un gato ideal para familias activas. Además, es más tolerante que otras razas cuando se trata de ruido y movimiento. Sin embargo, siempre es importante enseñar a los niños a respetar sus límites y su espacio. Con otros animales, la convivencia puede ser positiva siempre y cuando la introducción se realice de forma gradual y controlada. Su naturaleza territorial puede manifestarse al principio, pero una vez que entiende que no hay amenaza, suele adaptarse bien. Con perros tolerantes o tranquilos, la convivencia es perfectamente posible. Su salud general suele ser buena,
ya que se trata de una raza con base natural y no de un gato creado artificialmente mediante cruces selectivos demasiado restrictivos. Sin embargo, puede ser propenso a ciertas afecciones comunes en gatos de tamaño mediano a grande, como problemas articulares y cardíacos en la vejez. Una alimentación adecuada, revisiones veterinarias periódicas y una vida activa son claves para mantener su bienestar. El Van turco suele vivir entre 12 y 17 años, aunque muchos ejemplares superan estas cifras si están bien cuidados. Su dieta debe basarse en proteínas de alta calidad, ya que es un gato atlético con una musculatura marcada. Evitar alimentos con exceso de carbohidratos o subproductos es fundamental para mantener su salud a largo plazo. En cuanto a cuidados cotidianos, además del cepillado regular, es importante mantener sus uñas recortadas, sus oídos limpios y ofrecerle suficiente actividad física. Esta raza no tolera bien el aburrimiento, por lo que es ideal para hogares donde haya movimiento o donde se dedique tiempo diario a jugar con él. Otro aspecto resaltante es su forma de comunicarse. El Van turco suele ser vocal, pero no de manera exagerada. Tiene un maullido suave, expresivo y variado, que utiliza para interactuar con su familia. Es un gato que conversa, que te responde cuando le hablas y que usa su voz para pedir atención o expresar sus emociones. Esta característica hace que muchos tutores se enamoren rápidamente de él, ya que permite una relación muy cercana y comunicativa. A nivel emocional, el Van turco es sensible, forma lazos fuertes con las personas que conviven con él y puede volverse muy leal, incluso seleccionando a un miembro de la familia como su favorito. Aunque es independiente, prefiere hogares donde haya compañía frecuente, ya que puede sentirse solo si pasa demasiadas horas aislado. También es una raza que disfruta los espacios abiertos, balcones protegidos o jardines seguros. Observar aves, insectos y movimientos naturales lo mantiene estimulado y feliz. Si se le ofrece un ambiente enriquecido, se convierte en un gato equilibrado, sano y totalmente encantador. Su carácter elegante y su presencia imponente lo hacen destacar entre otras razas, y es fácil ver por qué se ha ganado admiración alrededor del mundo. En definitiva, el gato Van turco es una raza fascinante, con una mezcla perfecta de energía, belleza y carácter. Es un felino activo, curioso, inteligente y afectuoso que puede convertirse en un compañero extraordinario para familias, parejas o personas que disfrutan de la interacción constante y el dinamismo. No es una raza para quienes buscan un gato excesivamente tranquilo o sedentario, pero sí para quienes desean un felino con personalidad, presencia y un toque salvaje y único en su comportamiento. Si estás buscando un gato elegante, distinto, lleno de vida y capaz de crear un vínculo profundo con su familia, el Van turco es sin dudas una de las mejores opciones. Su historia milenaria, su relación particular con el agua, su belleza natural y su personalidad encantadora hacen de él un gato tan especial como inolvidable. Con los cuidados adecuados, un ambiente estimulante y mucho cariño, este felino se convierte rápidamente en el rey del hogar, demostrando por qué sigue siendo una de las razas más admiradas en el mundo felino. Esto fue Mundo Felino Pro. Suscríbete para más contenido de razas de gatos.